רבא אמר במשוורתא דפיריא, אזוי ווי מען טאנצט פורים, זיי פלעגן אנצינדן א פייער אין א לאך און מען האט געטאנצן ארום און ארום, so בימי קדם האט מען זיך געפירט מען האט אנגעצינדן א פייער לכבוד פורים און אזוי האט מען געטאנצן, so similar צו דעם האט מען געטון די עבודה זרה ביי מולך האט מען אזוי געטון, now די ערוך איז מסביר, די ערוך איז א ראשון, וואס איז געווען די עבודת הקודש פון די בחורים אין פורים, זאגט ער אז פאר פורים האט מען אויפגעהאנגען אזא אזא סטראק א body אזוי ווי עפעס effigy, thank you, די באבוב'ע education איז kicking in, די effigy, מען האט אים אויפגעהאנגען דארטן אפאר טעג פאר פורים, פורים אליינס האט מען אים אריינגעלייגט אין די grill אזוי צוביסלעך אראפגעלאזט אויף א פייער און מען האט געטאנצן, מען האט געזינגען ארום און ארום די המן, מען האט געטאנצן פון די זייט געטאנצן פון די זייט און מען האט גע jump ט פון די זייט גריב צו די אנדערע זייט גריב. די רמ"א לייגט צו אין הלכות פורים, וכן היה המנהג פון די קינדער צו מאכן א צורת המן, אדער צו שרייבן זיין נאמען אויף עצים און אבנים, און מען האט געהאקט איינער אויפן צווייטן, ביז דער נאמען איז געווארן אויסגעמעקט מקיים צו זיין תמחה את זכר עמלק. זאגט דער רמ"א, דאס איז דער מקור צו האקן בשעת מען זאגט דעם נאמען פון המן ביי די מגילה, ווייל מען האט דאס געטון אלס מקיים צו זיין די מצוה. שרייבט ער צו און I'm quoting, ואין לבטל שום מנהג, מען זאל נישט מבטל זיין קיין שום מנהג או ללעוג עליו, צו לאכן אויף דעם, כי לא לחינם הקביעו, ס'דא א reason פארוואס מען האט עס מתקן געווען, קען זיין דו פארשטייסט נישט, טו עס ווייטער ווייל אזוי האט מען געטון זאלסטו ווייטער אזוי טון. עס איז ווייניגער פון שלושים יום, דאס האט מען שוין געזאגט נעכטן, יא. תניא כוותיה דרבא, די excitement ברענגט עס אריין, get into the spirit.